Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob nej sawv daws. No yog lub 11 hli ntuj hnub tim 7, kuv Pab Txhaj Qab Choj Ohio yuav los muab xov xwm ntiaj teb tso rau koj thiab kuv peb cov nom qub thiab qub tswv xaab Kaus Mas Das Kaus Loos Npua niaj hnub tos tias peb yuav muaj teb chaws. Qhov ntawd yog lo lus YouTube rau peb muaj xwb, tsis yooj yim li koj thiab kuv peb xav. Lub sij hawm no tseev koj yuav muaj nyiaj los yog koj dag ces koj tau neeg thaum kawg yuav tsis muaj dab tsi. Kuv yuav piav feem ntau txog Lav Xias nkaus xwb. Nej thiab peb yuav tau nkag mus rau tej xov xwm ntiaj teb es luag siv neeg siv riam siv phom, tsis yog yuav siv hais tias dab yuav los pab peb, niam txiv vaj Hmoob yuav los cawm peb. Tsis muaj noj na mog, qhov ntawd yuav pab tsis tau. Neeg nim no mas luag ntshai neej xwb, luag tsis ntshai dab lawm. Lub teb chaws Npelarus thiab Lav Xias thiab Ukraine, lawv yog peb tug phooj ywg uas nyob Khees Npas Khees Lais ntawd. Tab sis thaum Lav Xias cia li muab lub teb chaws Ukraine dua ua ob peb lub, ces Lav Xias txib tub rog tuaj pem Npelarus tuaj, pem tuaj ib ceg kaum tuaj ob ceg kaum tod tuaj mos Ukraine. Ukraine muaj tub rog li 30,000 los 40,000, yeej raug Lav Xias muab txo lawm. Yog lwm tus nom ces yeej cia li tsa chim dawb na es cia li muab tu av rau Lav Xias xwb. Tab sis tus nom Zelensky no ces nws tsis kam ces nws mam txhij rov ntaus tau ib vas thiv rov qab mas rov qab ntaus ces Lav Xias nres tsis tau. Qhov ntawd yog riam phom thiab mos txwv txuj ci loj xwb ces thiaj hais, yog koj txoj hmoo tsis duav koj yuav mus tsis tau. Ib tsoom phooj ywg, nej puas hnov peb piav ib tug dub tuaj Africa, tuaj pem no New York pem no cob khees pem no 34 xyoos. Qhov ntawd yog lub ntuj yeej pab koj thiab koj yeej ntse thiab thiaj tau na. Yog tsis li mas tsis lam muaj thaj nws los cas yog los teb chaws no neeg tag lawm los cas ho yuav pov npav tau rau nws mas. Lub sij hawm no cov neeg uas nyob rau pem Npelarus pem no mas lawv dag hais li no lauj, koj mus ua tub rog rau peb Lav Xias na, peb them nyiaj rau koj na, hnub twg yog koj tuag lawm na, koj tsev neeg tau xam xaj Lav Xias na, koj yuav mus nrog peb nyob Lav Xias muaj noj seem muaj noj so no ces cov niag neeg ruam ruam tas zog ces cia li mus ua rog rau Lav Xias. Tam sim no mus txog tom nyiaj los luag tsis them, tom no koj cov niam cov txiv nyob tom no los ua tsis tau xam xaj tau 4 xyoos no, txom nyem li txom nyem, tub ki tuag tas luag tias koj mus muab ntaub ntawv los ua lav tham ob ua peb ua tsib ua ua tsis tau xam xaj li. Yog coj koj cov neeg mus nyob rau tod na, ces koj mam pom hais tias tam sim no nyob rau tom Lav Xias teb tod na, twb tsis muaj noj muaj haus mas sib ceg sib ntoo mas ua los vaj vab tod. Tseem yuav tuaj rau ntawm Npelarus es puav leej nkag mus rau cov teb chaws uas NATO tod mus ua dag ua zog zoo nkaus li Khab Mis yuav nkag rau Thaib teb na. Tseem txom nyem tshaj Thaib thiab Khab Mis no lauj, raws li tub txawg tub ntsia lawv hais SSB luag mus soj ntsuam xyuas na. Mov ces yeej puav leej a xais tuaj lwm qhov tuaj, lag luam los tuaj lwm qhov tuaj ces koj lub teb chaws Lav Xias ces muaj tib co roj taws fais fab mas tsis wb nkej tsis wb ntag. Tab sis tam sim no fais fab muaj tej qhov mas tsaus ntub nti thiab. Yog hais txog piav txog ntawm qhov uas cov neeg pej xeem Npelarus cov niag tub cov niag ntxhais mus ua rog Lav Xias ces mus tsis tau tod ces tuag yuav tag ces khiav rov qab los rau hauv yus zej yus zos, ib txhia rov los niam thiab txiv tsis muaj npav ntsuab npav khiav tsis muaj citizen Lav Xias mus txom nyem dag ne. Neeg mas dag li no, cov yawg. Thaum peb nyob teb chaws Nplog piav ib zaj dag nej yeej hnov sawv daws, leej twg tseem ua thaj Ntxoov Zuag. Thaum lub sij hawm Ntxoov Zuag ua rog keeg thaj mas keeg tau coob tsis coob. Thaum mus sib tua pem nram tuag pawg lug pem los luag xiam riam xuas phom, tab sis nram no mas koj lub qhov ncauj dag hais tias nqos pob zeb ces yuav khoo yog. Nej ob peb tug nyob pem license phav niam no nej hnov kuv hais nqos pob zeb hauv no, kuv muaj ib tug txiv ntxawm thiab kuv ib tug yawg laus nkawd nqos pob zeb thiab. Nqos pob zeb yog khoo nws tuag pawg lug. Ntxoov Zuag tshwm plhuav lub ceeb na phoo tias Ntxoov Zuag, koj thiaj tias koj cov thaj nqos pob zeb mas yuav khoo. Ntxoov Zuag hais li cas? Yawg hlob, kuv hais no yog kuv ua rau kuv los kuv ua rau koj mas? Kuv ua no sis kuv ua rau koj xwb lauj, tub rog ntawd yog koj li lauj, kuv ua kom lawv tuaj xwb lauj, tuaj pab koj xwb lauj no ces nws tias, koj hais los yog los Ntxoov Zuag los ne. Cov yawg, dag li ntawd xwb. Dhau ib qho ntawm no nej piav hais tias tam sim no xa ICC, lub ntiaj teb no tsis muaj UN tsis muaj Xab Pas Xas Xaj, muaj los hais tsis tau. Coob tib coob tes txog Lav Xias, thaum nyuam qhuav pib ntaus pem tau ib ob vas thiv los mus rau nyob rau sab uas plaub lub xeev tid, muab cov tseem tseem Ukraine txhom tag nrho. Nyob rau plaub lub xeev tid mas ib nrab yog neeg Lav Xias na, nyob rau av Ukraine tab sis lawv hais neeg Lav Xias, cov ntawd tsis raug txhom. Tab sis cov tseem tseem neeg Ukraine hais lus Ukraine na, ces raug txhom tag nrho mus rau sab puag tom uas Lav Xias. Ib leeg hais ib yam, tej xov xwm ntawd peb tsis yog tus paub, ib txhia tias rau leej, ib txhia tias 22, ib txhia tias 30 phav leej. Cov me nyuam yaus hnub nyoog uas qis tshaj 18 ntawd, ces cov 16 17 ces cov ntawd twb tuaj tuag tas lauj. Tshuav cov nyuag 8 xyoo 10 xyoo cov ntawd coj mus rau tom tag. Tam sim no luag toob kas kom muab cov me nyuam ntawd tuaj ces yus puab thiaj tsis teb li lawm. Cov yawg, koj yog ib tug neeg yog koj siab phem npaum no koj hais koj ua puas tau coj lauj no? Nej mloog na, tus neeg siab phem yeej kav tsis tau neeg li hos. Yog ib tsoom phooj ywg, nws yuav cas kav tau luag, yuav cas nav thwm na? Luag twb paub koj lub siab phem no luag cas muab rau koj. Cov yawg, thaum Nyab Laj tuaj pauv khoom peb kuv twb piav txog Vaj Lwm Lauj na, nej cov nyob nram Naj Hoob nej paub Vaj Lwm Lauj los? Yog yawg Txiaj Looj los cov tub, los yog yawg Txoov Tuam, los yog yawg dab tsi los cov kwv tij na, yawg Xaiv Vam Lauj los cov kwv tij na. Tsis ntev no yuav tau cov tsev cuaj xab yuav pov tau tsis tsawg los. Pes tsawg caum xyoo no nyob hauv mus cab puas muaj tsev cuaj xab mas no. Cov yawg, luag txoj kev cai dag no mas dag loj kawg nkaus li na, dag kom tau teb chaws ntag. Ib tsoom phooj ywg, es nej ntsia tam sim no kev sib ntaus sib tua nyob rau sab tid thiab Lav Xias tuaj dag cov neeg no ces zoo li no. Tam sim no tseem tshuav cov neeg uas nyob rau sab Africa ntawd kom tuaj mus ua rog rau pem Lav Xias yuav tau xam xaj tuaj mus tuag mas tsis mus mus tsis los lawm. Ib tsoom phooj ywg, dhau ib qho ntawm no na, yog kev npam thiab kev veev, tej xov xwm no piav li ntawd cov puas muaj, tsis muaj ntau lawv muaj me. Lav Xias tsav ib lub nyoob hoom thauj tub rog loj tsis loj ceev tsis ceev, yuav tuaj mus pab rau nram Phoo Qhov no tab sis tuaj mus dhau plaws ciam teb Lav Xias nkag rau Ukraine xwb ces Lav Xias muab nws rov qab txais poob. Qhov Lav Xias txais mas Lav Xias xav tias ntshe nyooj Ukraine. Lav Xias xuas hom phom lawv ua tias AK no xwb, ob phav txais. Teb lub nyoob hoom no roj thiab qua tshau lus nrov toog rau tod ces mam saib ces yog Lav Xias cov neeg. Ces txhais tau tias Lav Xias rov qab tua Lav Xias no, ces Lav Xias tsis hais ib lo lus li. Rau qhov tuaj tod tuaj mus ces tsis xav txog hais tias ntshe yog txhij tub rog tod tuaj. Piav los mus txog qhov ntawm no, cia kuv mam ho los mus piav txog ib qho ntawm uas tam sim hnub no tso, hais tsam ib ntsis tsis txaus ces kuv mam ho muab ua tau rov qab piav. Kuv piav kiag qhov qub kub rau koj thiab kuv peb kawm, es peb cov laus niaj hnub tos na. Koj txhob tos hais tias niam txiv Vaj Hmoob yuav los, koj txhob tos hais tias dib dag yuav nyab ntiaj teb, koj tos hais tias tam sim no plas nus yuav nyab ntiaj teb thov lawm, nyab kiag. Nej ntsia tam sim no ne peb cov Hmoob mas txawj sib ceg saum uas YouTube. Cov Hmoob no los sib ceg saum YouTube los tau ob xyoos no kuv tsis paub tias cas yuav mus cem heev luaj. Koj cem kuv ib zaug ob zaug, kuv cem koj ib zaug ob zaug tsis tsum. Sib ceg mas cov Hmoob lab dab mas sib ceg tsis paub pab pheej. Xwb Txawj Teev no ib tug loj lam tau Hmoob Nplog mas lam tau muab Xwb Txawj Teev tsaws. Ub, tej tus Hmoob no tsis paub quav dab tsi li. Yus tsis ntshai tsam lus Hmoob muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv, yuav tuaj txog tim teb chaws no noj nplaum ua cas. Luag yog xwb kav tag nrho tim no muaj txog peb plaub caug txhiab tus neeg no es koj lam tau muab luag tsawm no. Ub, cov Hmoob tid mas nej txhob ua li tus yawg Hmoob ntawd na. Nej ua li ntawd nej paub lawm tus lam tau lam cem luag cov xwb tim no luag tsis muaj kiag, luag niaj hnub muab Vajtswv txoj lus lam phem zoo Meskas los mloog luag los mus thej xab nam rau Meskas na. Koj tus no thej xab nam rau Hmoob, Hmoob twb tsis mloog na. Kuv tsis tau hais os, nej paub tus yawg ntawd lawm na. Lub sij hawm ntawm no na, qhia rau nej hais tias lub nroog uas peb hu tias Phu Khov, Lav Xias thiab Putin tau dag hais tias tam sim no lub Phu Khov ntawm no mas Lav Xias twb muab puav tag lawm. Yog hais tias Ukraine tsis tsa cib ces Ukraine kawg tuag tag li. Ukraine tsis muaj txoj ncauj kev tawm li. Qhov yuav tawm tau ces los tsa cib dawb ces nim no Lav Xias tseg nws txoj sia ces nws tag, peb twb muab puav tas lawm na. Tab sis lub 11 hli ntuj hnub tim 6 tim 7 yog lawv sab kis na ua ntej lawm na. Ces yog hnub hmo thiab nrag hmo lawm, Ukraine thiaj li siv peeb zeej li peeb muas ya plaws rov qab mus rau Lav Xias qhov ntawd, mus sib ntaus sib tua yam hnyav. Tej vaj tej tsev mas yeej puas tag lawm, tshuav lub nyuag puav khaub khaub hlab khaub khaub loo. Sib ntaus sib tua, tub rog Lav Xias tuag 1500. Ces cov uas lawv tuag thiab lawv muab coj los tso rau cov nyuag tsev khaub khaub hlab hauv na, tuag los tso rau hauv, tseem mob mob ntsaj ntsaj los tso rau hauv, 1500 tus nyob rau hauv. Cov lawv ntes tau uas tseem khov kho, nws muaj nws nra xab phob lub phau qhob na. Yog li lub sij hawm no ces lawv thiaj mam mus pom tau tias 1500 tus nrog rau cov niag uas luag duav luag ceg nyob nraum tej nraud los mus rau cov niag ntsaj hwm hom hem, koj tseem coj los tseem nkim mov ces loo ntxiv, qhov loo ntxiv no yog kuv hais xwb. Xam tag nrho ces 1500 tus nyob ntawm phau qhob. Yawg Lav Xias yawg Pub Thawj tsis hais ib lo lus hlo li, rau qhov qhov nws tsis hais ib lo lus li yog ua li cas? Tom ntej mus tsis tau, tom qab rov tsis tau, zaub mov tsis txaus nyob ntawd lawm ces noog liaj noog luv noog tim ncab tim no yog txog phav phav tus xwb na. Es koj yuav cas nres tau? Neeg yuav muaj txoj sia, neeg yuav mus lawm, koj yuav cas mus tau lawm? Ces hnub no ces lawv yeej hais tias ntawm lub phau qhob ntawd 1500 tus tom tej pem tej, tseem tshuav cov niag luag duav luag ceg, tshaib tshaib plab thiab cov niag lawv txhom tau ntawm tau ob peb hnub no. Cov niag neeg uas tsis ua rog nyob rau tej nroog na, zoo li koj thiab kuv peb no na. Yog lawv muab peb xa tom tshav rog mas kuv tsis npaj ntev na, peb hnub peb hmos ces kawg tsav los. Peb tiam thaum peb ua rog Vaj Pov mas tsis kav kiag tseem kav xya hnub rau ib hlis. Qhov kav xya hnub rau ib hlis nej paub toj roob hauv pes dab tsi yug txoj sia na. Ho nyob rau cov teb chaws twb tsis muaj lawm, yog koj tsis muaj dej lawm koj haus cov dej ntawd ntsis plab hawv quav lawm, tej niag dej ntawd tsis zoo haus lawm ne. Ces cov tid peb hnub peb hmos ces kawg tuag xwb. Lub teb chaws tid mas nws zoo li ntawd lawm. Zoo dhau ib qho ntawm no, tam sim no pab tha NATO nyob rau sab NATO tid nws los nqua hu rau cov pej xeem los yog cov tub rog, cov teb chaws koom siab koom ntsws uas nkag rau NATO hais tias, tseem hais tias Lav Xias thiab Ukraine tsov rog tu los, peb sab NATO sab EU Europe no yuav tsis tu nrog Lav Xias. Lav Xias kom nej nco ntsoov rau lub hlwb no hais tias lawv ib txwm coj li no puag thaum ub los lawm, phav phav xyoo los lawm. Nim no koj thiab kuv peb yuav tau tsim riam tsim phom tsim mos txwv rau lub neej tom ntej no na. Lav Xias lub neej tom ntej no mas yuav tuaj txeeb av txeeb teb txeeb chaw, mas peb sawv daws yuav tau npaj qhov no. Peb tus yeeb ncuab uas zoo li Lav Xias yuav los nrog peb ua tau phooj ywg zoo mas ntshe yuav ntev ntev mus yuav rov tsis tau lawm. Tam sim no nej ntsia tag nrho sab Lav Xias mus rau sab Noob Poob no ces tu nrho tshuav lub teb chaws Npelalus xwb na. Yeej tsis muaj ib lub teb chaws nyob rau sab ntawd hais tias yuav ua tau phooj ywg rau Lav Xias lawm. Ces Lav Xias tig loo rov mus rau sab niag teb chaws tid, mus rau cov niag Afghanistan tham pluag pluag ntawd thiab mus rau cov niag teb chaws tias deev tag mas tham mas, noj tag mas tham mas, ua tag mas tham mas. Nws mus zoo li no, tab sis txawv nqaij txawv ntawv hais lus txawv tag nrho lawm. Ces koj cov koj phooj ywg ib txwm yeej nyob sab tod, lawv quas kiag ciam dej mus quas neej rau neej quas dab rau dab lawm ntag. Ces mas no koj kev lag kev luam tu tag nrho sab tod lawm. Cov neeg tom no kev lag kev luam thiab yus txawv deb lawm. Ces ib pliag no kuv mam rov qab los piav txog hauv Lav Xias lub teb chaws. Phais nais hauv sawv los tawm tsam lawm, neeg tsis hais koj tsis hais kuv thaum twg mov tas quav tas, ces yeej sawv tawm tsam xwb xwb thiaj tag. Es ua tsaug rau koj tus phooj ywg uas koj tuaj caum thiab tuaj mloog kuv pab tham qab coj piav pem cov xov xwm. Ntawm no mus yog kev lag kev luam nyob xeev California tuam txhab Hmoob txaus siab qiv nyiaj tau rau koj. Yog hnub no koj tsis muaj nyiaj hu rau 559260435, nws yuav qiv nyiaj nrog koj tham na, 559260435. Qaum teb niam Ntxoov Txoov xeem Yaj yog ib tug niam tsev, nws twb muaj laj ib sa las los ntev lawm, nws muaj ntau hom phab lab xis. Yog koj tsis to taub koj hu rau nws, yam twg yuav phim koj, yam twg yam koj yuav tau tuav ntawm tes ntxo ntawm ncauj, hu kiag rau 817760944, nws mam ab thib npais tau rau koj tus yug mus txog tus laus, koj thiaj yuav tsis nyuaj siab. Dhau li ntawd hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws, tam sim no teb chaws Nplog yuav noj 30 lub 12 hlis yuav tas ntawd, cov niam nkauj nrab tuaj coob ntawm no, yog koj yuav coj tub coj ntxhais los yog coj niam mus xaiv vauv xaiv txiv no los koj tsis pom qab hu tau rau kuv, 330-203-9438, Cov ntxhais tav ywj yees tuaj tso duab rau ntawm no, es thaum kuv muab koj muab tus fev tus xov tooj ces koj mam tig loo rov mus lawm ntuj qub qab es nej mam mus sib xaiv nej na. Ib tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib dua tib pliag tom ntej no. Hnub no yog hnub Amelikas hais tias hnub niag kawg hnub niag Friday, kuv lub zos Eakins ntawm no yuav noj peb caug rau tag kis. Es thov caw nej nyob ib cheeb tsam ntawm Pennsylvania mus rau Michigan, mus rau New York zaj ntawm no nej tuaj koom peb Hmoob Eakins ntawm no noj peb caug, sib ntsib dua.